tere kõigile! Antud video on näitamas, millised erinevad veelaterneid pakutakse turgude peal praegu. Ja ma alustan kohe sellistest ruudukujulistest. Pakk on selline. Nii. Ja välja nad näevad 10 tükki pakis. Nad koosnevad kahest osast. Nii. On põhi ja on küljed. Nii, nüüd need küljed tuleb siin kõigepealt lahti võtta. Murda siitselt ruudukujuliseks. Nii, ja siis see põhi peaks minema siia sisse. Ja kui see põhi on siin sees, siis põhimõtteliselt see peaks hoidma nüüd vee peal. Nii, selline ta näeb välja pärast. Ja siia pakki kantakse kaasa üks tavaline teeküünal, mis siis peaks minema ja sisse ja siis läheb ta vee peale. Nüüd, mis mulle selle asja juures siin eriti ei meeldi, on see, et esiteks see küünal hakkab siin lendama ringi. Põhjal ei ole mitte midagi sellist, mis seda kinni hoiaks. Tähendab seda, et see küünal võib lainetega väga vabalt minna ümber. Ja paned teie laterna põlema. Nüüd, mis teda vee peal hoiab, on siis see põhi, mis koosneb tegelikult tavaliselt papi tükist, mille külge on liimitud sukkene paper. Nii. Ma ei oska öelda, mis paperiga tegu on, aga kui ma näpuga üle tõmban, siis oleks nagu küünla vahasin. Ehk siis mingi parafiniga ära kaetud tavaline paper. Nii, see on nüüd üks variant. Teine variant on Hiinast ostetud lillekujulised veelaternad. Nii, neil on sükkene pisikene ujuks siin taga. Ja kaasa tuleb täpselt nii suur väike küünal, mis põleb, ma ei tea, maksimaalselt, no kui tund siis hästi. See peaks minema siia peale, siis keerata need kroonlähed ülesse ja voilà, vee peale ta lähebki. Nii, mis nende viga on? On see, et ma proovisin need toas vannis ja olge mausad, kuna see ujuks siin all on nii pisikene, siis ta ei või isegi mitte seda väikest küünalt vee peal 15 minutit ja laternali põhjas. Ja teine asi jällegi, siin ei ole ka kohta, kuhu kinnitada küünal, et ta jääks ühe koha peale, et kui lainetada otsutama hakkavad, siis see küünal minema paigaste läheb. Nii et jällegi, mina ei soovita. Ja siis on veel olemas need, mida pakub taevalater.ee. Põhimõte on täpselt sama, mis on Hiina veelaternatel. Kaasa tuleb samamoodi tavaline 4-tunnine teeküünal. Nüüd esimene asi kohe. Kõik laternad on varustatud kahepoolse teibiga. Ehk siis kui siit pealt ära nokkida see pruun osa, siis siin all on kahepoolne teip, mis hoiab laterna ilusti või küünla ilusti küljes kinni. Nii, see tuleb siit ära. Kõps kinni. Ja nii ta on. Ja samamoodi saab jälle keerutada, kui neid ülesse keerata, nii kui te siis soovite, kus keerata päris ülesse või keerata otsad natuke tagasi, valik on teie. Ja teine asi, taevalater.ee veelaternatel on korralikud 4-tunniseid teeküünlaid kandvad ujukid. Soovi korral saab ka need suuremad teha, kui on. Kõik see on käsitöö ja nagu näete, püsib ilusti. Nii siis, meie soovitus ilmselgelt, ise neid müüme, ise neid teeme, on ainult need, mis osta Eestist. Soovite osta kuskilt mõjalt, palun väga, saate odavamalt natukene kätte võibolla, aga kvaliteet ei ole kohe kindlasti sama.